Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, good morning, students. Morning. How are you today? I'm fine. Okay, alhamdulillah, I'm fine too. Thank you. By the way, is there anyone absent today? Ada yang tidak hadir hari ini? Is there anyone absent? Okay, well, before we start our lesson today, the captain of the class, lead your friend to pray. Silakan ketua kelas sebelum kita memulai pelajaran, pimpin doa terlebih dahulu. Okay, my friends, before our study, let's pray together. Start. Okay, thank you. I want to explain you about the learning objective today. Oke, tujuan pembelajaran setelah melalui serangkaian kegiatan, yang pertama, siswa mampu mengidentifikasi fungsi sosial, struktur teks, dan unsur bahasa dalam teks mengenai memberi dan meminta informasi pendek dan sederhana terkait orang, benda, tempat, sesuai dengan konteks penggunaannya dengan cermat. Yang kedua, siswa mampu menganalisis informasi dalam teks tulisan dan tulis dengan memberi dan meminta informasi terkait orang, benda, tempat, dan sesuai dengan konteks penggunaannya. Pernah ya? Where is it located? Di mana lokasinya? Lampung. Bakauni. Di mana? Oke, Bakauni. good. What does it look like? Bagaimana bentuknya? Like Siger. Bagaimana bentuknya? Like Siger. Oke, seperti Siger. Kemudian bangunannya besar. Oke, the first descriptive text, definisinya adalah is a text which says what a person or a thing is like. Its purpose is to describe and reveal a particular person, place, or thing. The next, generic structure. The first is identification. Identification contains about the introduction of a person, place, animal, or object will be described. Description contains a description of something, such as animal, things, place, or person by describing its feature, forms, color, or anything related to what the writer described. And then social function. Fungsi sosial dari teks deskripsi adalah introduce, identify, promote, and explain someone or something. And then language features. The first, specific participant, and then the use of the adjective. The third, the use of simple present tense, and the last, action verb. Kemudian di situ ada contoh teks deskripsi tentang tempat yang berjudul Kuta Beach. Masih terlihat di layar Anda? Masih terlihat? Yes, Miss. Oke, yang lain kemana ini kok tidak terdengar suaranya? Masih terlihat? Yes. Now, please make a group. Each group consists of 4 or 5 students.
Silakan membuat grup, masing-masing grup terdiri dari 4 atau 5 anggota. Tugasnya adalah menganalisis generic structure dan language features dari contoh teks yang sudah Ibu berikan tadi. Oke, have you finished guys? Sudah selesai? Sudah selesai? Halo? Finish. Oke, good. Oke, kelompok pertama. Identification ada di paragraf berapa, guys? Identification ada di paragraf berapa? Oke, Miko, please answer my question, Miko. Identification ada di paragraf berapa, Miko? Jawab. Paragraf. Tolong diulangi lagi. The first. Jadi, oke, good. The first paragraph. And then, description. Ada di paragraf berapa deskripsi? Deskripsi ada di paragraf berapa? Oke, good. Deskripsi ada di paragraf kedua. Oh, masih mendengar suara saya? Miss. Masih. Our lesson today. Topik pembelajaran kita hari ini apa, guys? Topik pembelajaran kita hari ini apa? Descriptive text. Okay, right. Excellent. And then, what is the definition of descriptive text? The definition is attached with saying what a person or a thing like. Okay, good. Next, what is the generic structure? Apa generic structure dari teks deskripsi? Identification. Identification and description. Okay, excellent. And then, what is the social function? Apa fungsi sosial dari teks deskripsi? Identify, promote, and explain someone. Okay, good. The last, what is the language feature? What's the language feature? Action verb. And then, Adjective. okay. Teman yang lain ada yang bisa mengulangi untuk language feature? Bisa mengulangi, silakan. Silakan diulangi untuk language features. Language feature, silakan diulangi. Action verb. Adjective. And then, what else? Oh, Apa lagi? Lupa, Miss. Active. Okay. Okay, thank you. Okay, guys. That's all for our learning today. Please, the captain of the class, lead your friend to pray. Silakan ketua mengakhiri pembelajaran kali ini dipimpin doa terlebih dahulu. Before class hour study, let's pray together. Start. Amin. Miss. Oke. Oke, thank you for today. Kita akan lanjut. Keep motivasi.
Keep healthy and see you next week. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Woi.